Il y a des silences qui pèsent plus lourd que les cris. Et depuis quelque temps, je porte en moi un monde entier de mots que je n'ai jamais réussi à te dire. Peut-être par peur, peut-être par maladresse, ou simplement parce que certaines émotions sont trop grandes pour être prononcées sans trembler. Notre histoire a toujours été étrange et magnifique à la fois. Elle est née dans quelque chose de dur à presque innocent, comme un refuge inattendu au milieu du chaos. Avant même que mon cœur ose te regarder autrement, il y avait cette confiance rare, ce rire partagé. Cette présence qui calmait tout, nous avions construit un lien sacré, invisible aux yeux des autres, mais si fort qu'il semblait impossible à briser. Et pourtant, aujourd'hui, j'ai parfois l'impression de marcher parmi les ruines d'une amitié brisée, comme si le temps avait lentement fissuré ce que nous croyons éternel. Je repense à nos conversations jusqu'au milieu de la nuit, à ces loyers qui disaient plus que des phrases entières, à cette façon que tu avais de comprendre mes silences avant même que je les comprenne moi-même. Tout cela existe encore dans ma mémoire avec une précision douloureuse. Tu sais, aimer quelqu'un en silence est une étrange prison. On sourit, on écoute, on reste présent pendant qu'à l'intérieur tout brûle doucement. J'ai longtemps cru que ce que je ressentais finirait par passer, qu'il suffisait patienter de raisonner mon cœur. Mais certains sentiments grandissent dans l'ombre au lieu de disparaître. Et sans que je le réalise, je suis tombé dans cet amour à sens unique dont parlent les poètes avec tristesse. Je t'aimais dans les détails les plus humbles, dans ta manière de parler quand quelque chose te passionnait, dans ta sensibilité cachée derrière tes sourires, dans cette lumière discrète que tu apportais aux journées les plus grises, dans ta façon d'exister sans même savoir que tu pouvais sauver quelqu'un rien qu'en étant là. Mais entre toi et moi, il y a toujours cette incompréhension silencieuse, comme deux êtres d'abord le ciel sans y voir les mêmes étoiles. Moi je lisais de l'espoir dans chacun de tes gestes, tandis que toi peut-être tu ne voyais qu'une infection. Oh, dis je ne t'en veux pas pour ça. L'amour n'obéit pas aux efforts, ni aux promesses, ni aux attentes. Ce qui me fait mal, ce n'est pas seulement de ne pas être aimé de la même façon. C'est de sentir que nous nous éloignons, que quelque chose d'immense est perdu entre nous sans même qu'on sache à quel moment exact. Comme si nous étions devenus étrangers en essayant trop fort de préserver ce que nous étions avant. Pourtant, malgré la douleur, je refuse de croire que tout était vain. Parce qu'il existe des rencontres qui changent et nous une vie à jamais. Tu fais partie des personnes qui laissent une empreinte dans l'âme, même lorsqu'elles s'éloignent. Tu m'as appris que la tendresse pouvait être la part plus fort, que les grandes histoires n'a pas la fin qu'on espérait se unir. Mais lorsqu'elles se à aimer avec une sincérité, j'aimais vraiment d'autres. Malgré tes questions, malgré cette distance qui s'est installée entre nous, ce que je ressens c'est éloquent, mélancolique, porte trop tes bêtement sans jamais le prononcer. Et peut-être qu'aimer, Au final, on se dit pas toujours de procéder ou être choisi. Peut-être qu'aimer, c'est